Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje, muri kumwe nanjye Mame Ebenezer. Karibu. Uyu munsi gusenga mu gitondo turifashisha icyanditswe Zaburi ya 50 umurongo wa 23. Reka tubanze duhimbaza Imana, dushyire Yesu wacu hejuru. Haleluya, haleluya. Duhimbaza Imana idutiza umunsi. Abantu ibihumbi barapfuye urabibona, Bibiliya ivuga ngo abantu ibihumbi bazava imbere yawe urebesha amaso ariko ntibizakugeraho. Bari imigisha yose Imana yaguhaye, urasanga ufite impamvu yo kuramya Imana, urasanga ufite impamvu yo kuyihimbaza, urasanga ufite impamvu yo gutambira Imana. Ushobora gukomera Imana amashyi, ushobora kuvugiriza Imana impundu, ushobora kwegura ipendaburi ugafatikanya natwe mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Ganze, oh manu ganze, manu ganze, oh manu ganze. Haleluya, manu ganze, yo manu ganze, manu ganze, oh manu ganze. Aye, ganza mana ganza. Haleluya, yo manu ganze, oh manu ganze, manu ganze, yo manu ganze. Amen, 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 amen. Yeah, manu ganze, manu ganze, manu ganze, manu ganze, manu ganze. Tambira Imana ahantu uriramye Imana iki gitondo. Ganze, aye, manu ganze, manu ganze, manu ganze, manu ganze. Ganza Mana, ganza mu munsi umpaye, ganza kubw'ubuntu bwawe, ganza mu buzima bwanjye Mana, ganza turi hano, manu ganze, manu ganze, yeah, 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 yeah. Amen, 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 amen. Duhimbaza Imana. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Imana ishimwe, Imana iganze muri uyu munsi mu buzima bwacu, Imana iganze, Yesu aganze, Yesu aganze mu munsi aduhaye, Yesu aganze mu buzima bwacu, Yesu aganze uyu munsi. Ni wo gusingizwa, ni wo kuratwa, ahimbazwe. Reka mvuge ngo umwuka wera aganze, umwuka wera aganze mu buzima bwacu, mu mibereho yacu, mu bikorwa byacu bya buri munsi. Amen. Zaburi ya 50 umurongo wa 23. Untambira ishimwe wese abanyubahiriza, kandi utunganya ingeso ze nzamwereka agakiza kanjye. Untambira ishimwe wese abanyubahiriza, kandi utunganya ingeso ze nzamwereka agakiza k'Imana. Haleluya, amen. Mana, turagushimiye, tuzanye amashimwe yuko turi amahoro, tuzanye ibitambo by'amashimwe tukuririmbira. Ganza, ni wowe ukwiye kuganza, ganza nyaguhora ku ngoma. Mana uganze, uganze mu munsi wacu, uganze muri buri saha y'uyu munsi. Shimwa, shimwa ni wowe nyakuganza, ni wowe Mana, ubwami bwawe ingoma yawe ntizahanguka. Shimwa, ngusize hejuru Uwiteka Mana ikomeye, ngusize hejuru igitare cy'amahanga, ngusize hejuru cyubahiro, ngusize hejuru imbaraga zacu, ngusize hejuru Mana idahinduka, ngusize hejuru Mana y'ubushobozi bwinshi, we Mana y'ubuntu, we Mana yera, we Mana nziza, ngusize hejuru Mwami Yesu, ngusize hejuru Yesu, ntama w'Imana nzima. Yesu ganza, ganza ni wubahwe, ubwami bwawe ntibuzahanguka. Ganza, ganza nyir'ingoma, ganza nyir'ububasha, ganza nyir'ubushobozi, ganza nyir'igitinyiro, nyir'ubwami, nyir'inama no kumenya ni wowe. Haleluya, umukozi w'umuhanga ni wowe. Ganza, ganza mwuka wera w'Imana, shirwa hejuru, ni wamamare
mwuka wera w'Imana turagukunda, we mufasha udufasha, we muhoza twahawe, turagukunda, we uhagarara hose mu ijuru ukahatubera, mu isi ukahatubera, ndetse n'izikuzimu hose urahagera ukavugana natwe, ukatuburira, ukaduhumuriza, ukagenda udufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi. Turagushimiye, himbazwa, akira amashimwe yacu rero. Turagushimiye, waturinze, uturindira buri wese n'ahari, wagize neza, uduhaye kubaho, turabigushimira. Uvuze ngo bibe birababa Mwami Yesu, iyo utegetse birakomera. Mwuka wera, ibyemejwe n'inama y'ijuru uraza ukabisohoza hano ku isi. Haleluya Mana, turaguhimbaje. Iyo uvuze biraba, wategeka bigakomera. Tuguhaye icyubahiro, wategetse tubayeho, turi bazima. Nushimwe, nushimwe, nushimwe. Turakubahirije muri aya mashimwe, turakubahirije tugushyira hejuru, tugukomeye amashyi Mana nzima, tugukomeye amashyi Mwami Yesu, tugukomeye amashyi Mwuka wera w'Imana. Haleluya, haleluya. Utunganya ingeso ze nzamwereka agakiza k'Imana yacu. Mana, turasenze ngo uyu munsi abantu dutunganye ingeso zacu, tugende dutunganye mu ngeso zacu, tubeho dutunganye mu ngeso zacu. Uyu munsi Mwami turagusabye, Mwami Imana, dufashe gutunganya ingeso zacu, duhinduke mu ngeso zacu, tube bashya mu ngeso zacu, tube amahoro mu ngeso zacu, tugire ingeso nziza, ingeso nziza zikwiriye abihannye, imyitwarire myiza ikwiriye abihannye, imibereho myiza bari muri Kristo Yesu ikwiriye abihannye. Iyo bari yiturangwaho mu izina rya Yesu. Ndakwemereye ganza, ndakwemereye tegeka, utwereke agakiza kawe uyu munsi Mwami, utwereke gukiza kwawe Mwami, utwereke kongera gukora kwawe Mwami, utwereke ibitangaza byawe Mwami, utwereke ihumure ryawe Mwami, utwereke Mwami, wongere ukore, utwereke, utwiyereke, utwereke agakiza kawe. Dukize mu nzira zacu zose uyu munsi, dukize mu buzima bwacu, dukize mu Mwami mu ruhande rwacu, dukize mu ngo zacu, dukize mu abo twashakanye, dukize mu miryango yacu, dukize mu bana bacu, dukize mu buzukuru bacu, dukirize imibiri Mwami, dukirize imitima. Haleluya. Ukize buri wese Mwami, udukize, utwereka agakiza kawe Mana. Ni henshi muri domene nyinshi z'ubuzima aho kudukiza. Ni igihe kinini Mwami tugusabye ngo dukize, turacyasaba Mwami, kandi wagiye ubikora. Ntari igihe twagusabye ngo dukize, n'ubu turacyasaba ngo dukize. Hari n'ibyo twagusabye igihe kishize, ibyo byose wumva gusenga, ubidukorere, ubiduhe gukura Imana nziza, umubyeyi wacu. Himbazwa, Mwuka wera bidusohozeho uyu munsi, utegeke hafi na kure, none n'iteka ryose. Amen, amen. Imana ishimwe, umunsi mwiza. Niba uri mushyashya, wibuke ukore subscribe, kandi abandi twese twibuke dukore share, gira abantu ubyukije, uboherereze nabo babashe kwisengera, uboherereze iyi video nabo babashe kwisengera. Shalom.